Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Muslimin muslimat rahimakumullah. InsyaAllah kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi, siri Qalbun Salim. Dan kali ini kita akan pelajari sifat mahmudah yang ketujuh, muka surat 40. Sifat terpuji yang wajib ada dimiliki oleh setiap individu muslim dalam hubungannya dengan Khaliq, sang penciptanya, yakni at-tawakkul dalam bahasa Arab atau tawakal dalam bahasa Melayu. Mudah-mudahan penjelasan tentang sifat sebelumnya, yakni al-istiqamah, telah dapat difahami sama, dan marilah sama-sama kita pegangi dan kita amalkan dalam kehidupan beragama. Al-istiqamah. Dan kali ini kita akan bincangkan sifat yang ketujuh, yakni at-tawakkul. Sebelum kita bicara lebih lanjut tentang tawakkul atau tawakal dalam bahasa Melayu, elok dibacakan di sini penjelasan ringkas sedalam nota ini. Muka surat yang ke-40. Pengertian tawakal ialah menyerahkan diri atau mewakilkan. Itu dari segi bahasa. At-tafwid, menyerahkan diri atau mewakilkan. At-tafwid wal istislam, pengakuan ketidakmampuan seseorang
dan penyandaran diri pada yang lain selain dari dirinya. Pengakuan seseorang akan ketidakmampuan dirinya, lalu menyandarkan masalahnya, urusannya kepada selain dirinya. So, dari segi bahasa, poin terpenting dalam sifat tawakal yakni seseorang itu mesti sedar, mengaku sejujur-jujurnya bahwa dirinya tidak mempunyai daya dan upaya. Mengaku sejujur-jujurnya bahwa dia tidak mempunyai kemampuan walaupun sedikit untuk mendapatkan apa yang dia cari, mendapatkan apa yang dia minta, lalu menyandarkan segala urusannya kepada yang lain. Bersikap tawakal ialah membebaskan hati daripada segala ketergantungan kepada selain Allah, dan kemudian menyerahkan segala keputusan segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bermakna tawakal merupakan sifat hati. Tawakal bukan boleh dilihat dari segi luaran, sebab tawakal termasuk min af'alil qulub, perbuatan hati. Dan dari sinilah nanti kita akan dapat lihat ulama-ulama salaf dan juga khalaf berbeza pendapat dalam mentakrifkan dan mendefinisikan apa itu tawakal. Makna tawakal yang berarti mempercayakan atau menyerahkan seluruh masalah kepada Yang Maha Kuasa dan bersandar kepada segala ketetapannya dalam menangani masalah tersebut, atau seseorang memutuskan segala harapan daripada makhluk dan mengikatkannya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mempercayakan atau menyerahkan segala masalah kepada Allah dan bersandar menerima apa saja keputusan yang akan ditetapkan olehnya. Seorang yang telah memutuskan harapan kepada selainnya dan hanya mengikatkan hatinya kepadanya. Ketika seseorang telah berputus harap, inqita'ur raja ila ghairillahi azza wa jal, telah berputus harap kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala, karena dia yakin selain Allah tidak mempunyai daya dan kekuatan seperti dirinya, maka dia tidak lagi punya harapan kepada selain Allah, sedangkan ia inginkan sesuatu, sedangkan ia menghendaki sesuatu, lalu dia hanya bergantung harap kepada Allah dan kemudian menerima dengan hati yang lapang serta terbuka terhadap apa sahaja yang Allah tetapkan baginya. Ini kesimpulan ringkas daripada penjelasan yang ada dalam nota ini. Mari kita bicarakan lebih lanjut pengertian tawakal yang dibincangkan oleh ulama-ulama silam. Elok saya nyatakan terlebih dahulu, yakni pengertiannya. Tadi telah nyatakan kerana tawakal ini merupakan sifat hati, perbuatan hati,
maka ulama berbeza pendapat dari segi ta'rif dan pengertiannya. Sudah pasti ini karena perbuatan hati, sifat hati memang tidak mudah untuk difahami. Tidak mudah difahami. Tetapi yang tidak harus diabaikan, yakni apa yang dikatakan oleh seorang pakar bahasa Arab yang bernama Ar-Raghib Al-Isfahani. Seorang pakar bahasa Arab sekaligus pakar bahasa Al-Quran yang bernama Ar-Raghib Al-Isfahani. Tengok di belakang tu kita sudah tahu orang mana ini. Ar-Raghib Al-Isfahani. Yang pasti bukan orang Tamantun. Sebab kalau orang Tambun punya dia mesti Ar-Raghib At-Tamantuni. Beliau menyatakan bahawa at-tawakkal seperti mana yang disebutkan dalam nota ini, izharul ajzi wal i'timad 'alal ghair. Ini poin yang terpenting sekali. Izharul ajzi wal i'timad 'alal ghair. Terjemahannya ada dalam nota yang baris atas sekali itu yang saya sebutkan tadi. Apa yang nomor 2 tu? Tawakal ialah poin terpenting, menzahirkan ketidakupayaan diri, menzahirkan ketidakmampuan diri. Bukan sekadar menzahirkan, dia telah mengakui dan kemudian dia zahirkan apa yang dia akui itu, yakni ketidakmampuan, ketidakupayaan diri ini, wal-i'timad 'alal ghair, lalu menyandarkan, menyerahkan harapannya kepada yang lainnya selain dirinya. Selain dirinya. Sebab itulah tawakal akan tidak berarti atau kurang berarti, tawakal akan kurang bermakna jika seseorang masih merasa punya kemampuan. Bila seseorang masih merasa punya kemampuan, tawakal kurang berarti. Makna tawakal terjejas. Sebab syarat yang perlu ada, tidak boleh tidak, orang itu mesti mengakui, menyadari, meyakini, kemudian dizahirkan apa yang diyakini dan dizahirkan, ketidakmampuan diri. Izharul ajzi dalam bahasa Arabnya. Tidak merasa pandai sehingga boleh menentukan merah atau hitamnya keputusan. Tidak merasa kuat hingga merasa mampu untuk menentukan besar atau kecilnya apa yang diinginkan. Tidak merasa hebat sehingga dengannya boleh mencorakkan apa yang akan didapati. Hati mesti dibebaskan daripada merasa mampu. Kemudian menyandarkan kepada selain dirinya, dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kata Raghib Al-Isfahani. Ditambah oleh Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mendapat didikan dan ajaran langsung daripada Rasulullah. Beliau menyatakan, Ibnu Abbas, at-tawakkul huwa ats-thiqah billah. Tawakal itu ialah percaya 100%, yakin 100% kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bergantung harap 100% kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasidqut tawakkuli an tathiqa fillah wa fima indallah fa innahu a'zam wa abqa mimma ladaik fi dunyak, kata Ibnu Abbas. Dan tawakal yang jujur,
tawakal yang benar, tawakal yang betul, ialah kamu, kata Ibnu Abbas, punya keyakinan 100% pada Allah Subhanahu wa ta'ala dan pada apa yang ada di sisinya itu lebih baik, lebih besar, lebih banyak, lebih kekal daripada apa yang ada di tanganmu. Meyakini apa yang ada di sisi Allah lebih baik daripada apa yang di sisi kita, dan yakin 100% akan keupayaan Allah Subhanahu wa ta'ala, yakin 100% akan ketidakmampuan diri bagi mendapatkannya. Itu, kata Ibnu Abbas, tawakal yang sebenar-benarnya. Sebenar-benarnya. Walaupun ulama sekarang tadi sangat beza, begitu Ibnu Abbas, Imam Hasan, Imam Ahmad, Abdullah bin Daud, Syakik Ibrahim, Hasan, Ahmad al-Bushanji, Ibnul Jauzi, Ibnu Rajab al-Hambali, Ibnu Hajar al-Asqalani, Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahab, hinggalah ulama yang terkenal sebagai ulama tasawuf dipanggil Abdul Qadir al-Jilani. Mereka ini membahas panjang lebar tentang sifat tawakul ini. Dan bahkan mereka menyatakan, yakni tawakul adalah separuh daripada ibadah. Tawakul adalah ibadah, separuh daripada agama. Kalau di dalam surah Al-Fatihah, pertengahan surah Al-Fatihah, yakni iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, inti agama ialah dua, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, al-ibadah dan al-isti'anah. Itu agama kita, ibadah dan isti'anah. Ibadah itu al-inabah, kembali kepada Allah, karena kita dicipta datang daripada Dia dan ada tujuan untuk menyembah kepadanya, dan nanti disuruh kembali kepadanya dalam keadaan radiyah mardiyah. Al-isti'anah, minta pertolongan, minta itu, minta ini, berdoa, itu adalah at-tawakal. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud namanya ibadah, iyyaka nasta'in namanya isti'anah, iyyaka na'bud namanya inabah. Kalau dalam bahasa ihsan namanya inabah, kembali pada Allah. Iyyaka nasta'in namanya tawakal. Sebab itu nilai tawakal separuh daripada agama kita. Yang separuhnya namanya inabah. Ibadah separuh agama kita. Yang separuhnya ialah isti'anah. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Begitu ulama-ulama silam melihatnya. Baik, saya sampaikan saya sampaikan pendapat yang diberikan katanya oleh Ibnu Hajar al-Asqalani, seorang ulama hadis, seorang hafiz bermadhab Syafi'i yang mempunyai kepakaran tersendiri dalam memahami hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang telah melahirkan kitab-kitab besar yang punya arti besar bagi umat Islam, tidak terlepas merasa terpanggil untuk mentakrifkan pengertian at-tawakkul. Beliau menyatakan, kata Ibnu Hajar, tawakkul ialah qat'un nazar 'anil asbab ba'da tahyiyatil asbab. Allahu Akbar. Qat'un nazar 'anil asbab ba'da tahiyatil asbab. Maksudnya apa? Memutuskan hubungan atau ketergantungan kepada sebab-sebab selepas mengusahakannya. Contoh, Anda sedang sakit. Ini kata Ibnu Hajar Asqalani ya. Kita sedang sakit. Bila kita sakit, Allah suruh kita berubat. Nak sembuh, ya ikhtiarlah berubat.
dengan itu, dengan ini, dengan itu, dengan ini yang tentunya syar'i lah. Tak kiralah obat tradisional ke, obat moden ke, obat timur, obat barat, yang penting syar'i. Saya pernah ditanya, bagaimana perubatan cara Islam? Saja yang syar'i. Sekarang ada yang memahami lain. Yang perubatan arek Islam tu yang guna ayat Quran. Yang bukan ayat Quran, yang menggunakan ayat Quran namanya obat moden. Sebab itu makan Panadol itu moden lah. Tidak boleh disebut rawatan Islam. Kembung perut, kemudian minum air halia, itu bukan rawatan Islam, itu moden. Wah, dalam Islam serang aja. Obat yang satu syar'i, yang satu ghairu syar'i. Sudah. Dalam Islam hanya ada syar'i dan ghairu syar'i. Yang syar'i mana? Yang menepati syarak. Yang syarak tidak larang, yang syarak tidak tidak tegah. Anda boleh dengan katakanlah yang syar'i atib an-nabawi. Cara perubatan ikut Rasul, silakan dengan itu, dengan ini ada kaidah-kaidah dia. Itu syar'i. Yang syar'i juga menepati kaidah-kaidah sunnatullah. Anda kembung, punyalah halia. Sama ada nanti tambah kembung atau hilang kembung, saya tak tahu. Kalau air halia boleh menghilangkan angin dalam tubuh badan, itu namanya syar'i. Yang tak syar'i, Anda kembung, ada ketumbuhan pula, ambillah batu, dibeli daripada Sri Lanka, lalu dia sampai sapu atas pusat. Itu ghairu syar'i. Jadi saya lebih suka memilih bukan rawatan Islam dengan rawatan moden. Itu bagi saya tak begitu tepat. Yang tepat yang syar'i dan ghairu syar'i. Sebab itu bila orang sakit kepala dan doktor telah kesan apa puncanya, kemudian doktor bagi kita obat yang namanya Panadol. Panadol ini telah melalui kajian yang panjang, berada dalam makmal, pun sudah berbulan-bulan, mungkin bertahun-tahun. Dengan sebab ini jadi begini, sebab ini. Memang begitulah sunatullah. Ketika Anda sakit kepala dan Anda ambil Panadol, kemudian minum, kemudian hilang, perubatan itu pun syar'i. Jadi syar'i lebih luas. Kita tidak, yang ini perubatan Islam, yang ini perubatan moden. Sehingga cobalah kalau dengan rawatan moden tak berjaya, cobalah cara rawatan Islam. Lebih tanya rawatan Islam macam mana? Terbayang dah kita. Ini mesti ada air ditiup-tiup, dihembus-hembus. Mesti ada baca-baca ini, dibaca-baca. Kan terbayang begitu ya dalam kepala bila sebut rawatan Islami, nanti mesti bayang ini mesti ini nilai ada air dia tiup, yang merawatnya mesti pakai songkok putih. Habis kalau perubatan moden, perubatan moden maknanya you mesti duduk atas katil, di situ ada mesin bunyi ngok ngok ngok. Orang pakai baju putih juga, kemana pakai macam tu, pada ini mesti itu. Tak, asal tidak menepati, melanggar agama, itulah syar'i. Yang penting syar'i dan ghairu syar'i. Baik, kata Ibnu Hajar, kita sakit, lalu kita berobat. Berobat yang macam mana? Yang syar'i. Selepas ikhtiar itu, ini ikhtiar, segala macam ikhtiar kita telah tempuh, lalu kita tidak menyandarkan harapan dengan ikhtiar yang kita lakukan. Sebenarnya kita mengharapkan harapan sembuh kepada yang menciptakan sebab. Itu namanya tawakal. Jadi tawakal kena usaha dahulu, buat apa yang Allah suruh dahulu, tapi sebab usaha dan usaha hingga kadar maksimum, kita kemudian memutuskan ketergantungan kita kepada usaha kita tadi. Itu yang kata Ibnu Hajar, qat'un nazar anil asbab. Putuskan harapan kepada asbab yang kita jalani. Kepada siapa? Ba'da tahiyati asbab,
kemudian kita hanya bergantung harap kepada. Sebab kita tidak boleh meyakini bahawa inilah yang akan menyembuhkannya, inilah yang akan menghilangkannya, inilah. Ini tidak boleh. Tidak boleh, kerana selain Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mempunyai kuasa ithar, tidak mempunyai kuasa memberi kesan. An-nafi ad-daru, begitu diajar dalam akidah. Yang boleh memberikan manfaat, yang boleh menarik madarat atau memberikan madarat, hanyalah Dia yang maha kuasa. Sebab itu boleh jadi asbab yang kita usahakan tadi, bila Allah kehendaki, menjadilah dia. Jika tidak Allah menghendaki yang lain, tidaklah menjadi. Memang sunnatullahnya api itu membakar. Sunnatullah dia kalau Allah mengizinkannya. Tapi jika Allah tidak mengizinkannya, api pun boleh jadi sejuk. Benar, racun bila kita makan atau termakan, dengan izin Allah orang itu boleh sakit bahkan mati. Tapi jika Allah tidak mengizinkan, biarpun orang itu minum racun, katalah 1 baldi, ya insya Allah tidak mati. Bermakna memberi kesankah atau tidak si racun itu kan bergantung pada masyiah Allah. Kita berjaya atau tidak dalam perniaga selepas kita berhempas pulas, serahkan kepada yang di atas. Putuskan kita bersandar harap kepada usaha kita. Kemudian saya mesti saya berjanji sebab saya dah buat ni, saya mesti ni. Bila Allah nanti bagi keputusan yang lain daripada yang diharapkan, pasti kita akan kecewa. Sebab kita fikir kita sudah melakukan sesuatu yang hampir pasti hasilnya sebagaimana yang kita harapkan. Jika hasilnya berbeza dengan kita harapkan, itu yang buat kita kecewa. Kenapa? Karena selama ini kita bergantung harap kepada asbab yang kita jalani. Sebab itu Ibnu Hajar kata, anda kena buat dahulu asbab ini, ikhtiar ini kena buat. Selepas buat hingga maksimum ya, bukan cincai, bukan dengan tidak ya. Bukan dengan tidak, takkanlah penyakit umpamanya. Penyakit apa? Oh, saya penyakit lelah umpamanya. Penyakit apa? Awak saya penyakit satu tubuh badan gatal-gatal, kudis semuanya. Ya ikhtiarnya ya maksimum lah. Jangan ikhtiar nak menyembuhkan penyakit kudis seluruh badan. Dah ikhtiar sudah. Apa ikhtiar kamu? Mandi pagi tadi. Itu aja. Ya mandi aja lah. Ya janganlah. Bila dah maksimum, kemudian kita putus. Qat'un nazar, jangan pandang lagi. Sebab bukan ikhtiar itu nanti yang menentukan hasilnya. Jika ikhtiar yang kita jalani tadi Allah kehendaki, adalah hasilnya, adalah. Bila tidak, tidak. Jadi jika tidak berhasil, kita tidak kecewa. Karena selama ini pun kita tidak bergantung harap kepada ikhtiar yang kita lakukan. Sebaliknya jika berjaya, berhasil, kita pun tidak jadi angkuh dan sombong karena ikhtiar kita. Sebab selama ini pun kita dah yakin bahawa yang menentukannya adalah Dia yang Maha. Luar biasa pengertian yang diberikan oleh Ibnu Hajar Asqalani. Sekecil apapun. Sebab apa jemaah sekalian? Bila seseorang telah melakukan ikhtiar, atau dalam bahasa Ibnu Hajar yang telah melakukan asbab tadi lakukan, sungguh pun asbab yang dilakukan ini hanya nampaknya remeh, tetapi Allah yang suruh. Kemudian bila Allah menghendaki, ya jadilah. Sebaliknya, walaupun orang sudah Masya Allah membanting tulang bersungguh-sungguh melakukan ikhtiar, tapi jika Allah tidak kehendaki, ya hasilnya kosong. Saya bagi satu contoh. Ikhtiar yang nampaknya sangat sederhana, yang menurut hukum akal memang tak masuk akal lah. Orang itu akan mendapatkan apa yang dia kehendaki kalau kita mengambil kira ikhtiar yang dilakukannya. Di dalam surah ini tidak ada. Oh, ada pula. Alhamdulillah. Kebetulan sudah ada. Lihat saja muka surat 41. Ini saya tunjukkan. Saya masih cerita apa yang pengertian tawakul yang diberikan oleh Ibnu Hajar ya.
Muka surah 41 ayat yang kedua dari bawah tu. Surah Maryam ayat 25. Maryam 25. Ikuti saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlah tusaqit alayki rutaban janiyya wa huzzi, dan goncangkan olehmu wahai Maryam, ilaiki, ke arahmu, bijid'in nakhlati, pokok pohon tamar itu, tusaqit, niscaya ia akan menggugurkan, menjatuhkan, alaiki, ke atasmu wahai Maryam, rutaban janiyya. Rutab itu maknanya basah, janian itu namanya masak di pokok. Buah yang masak di pokok apa namanya? Bukan masak di peram. Apa bahasa Melayu? Oh, ranum ya, masak ranum. Ya. Ini sebenarnya kalau kita ikut Al-Quran ya mas sekalian, nanti kita jadi sihat. Pastikan makan buah yang buah itu masaknya di pokok. Jangan petik muda di peram. Kita ni tak sabar-sabar. Dan mangga yang masak di pokok biasanya lebih sedap daripada yang di peram. Yang ini tak sabar-sabar. Hanya buah yang kita sabar menunggu hingga masak, satu je, durian. Itu nasib baik Allah ciptakan durian ini tak boleh peram. Kalau boleh dipetik muda lah. Putik dipetiknya. Rutaban janiyah. Memang apa saya betik, demikian juga pisang pun juga, mangga pun, apa saja yang masak di pokok, masak ranum. Rutab itu mana basah. Ada istilah tamar rutab. Tamar basah lah tu. Jangan, saya suka tamar rutab yang basah lah. Tak payahlah, rutab tu dah basah. Ada tak rutab yang basah? Rutab tu basah lah. Apa dengan ada rutab kering? Ya mas sekalian, saya coba ringkaskan. Begini, Maryam alaihassalam adalah seorang daripada wanita seluruh alam semesta yang dipilih oleh Allah. Allah sendiri menyatakan, Innistofaituki, Maryam, aku telah pilih engkau ala nisa'il alamin. Daripada sekian banyak wanita di dunia ini, aku pilih engkau untuk aku jadikan hambaku, untuk menzahirkan kelancaran kudratku. Allah hendak menunjukkan kelancaran kudratnya pada diri Maryam. Maryam adalah wanita yang hebat. Lahir sudah dinazarkan oleh ibunya, merdeka. Tidak suruh itu, tidak suruh ini, karena hanya untuk ibadah. Di bilik Nabi Zakaria, ketika dia hanya ibadah dan ibadah, karena tak ada tugas lain, memang itu hidup dia. Allah dah bagi rezeki tanpa perlu mencari. Betul? Di dalam surah Ali Imran, biasanya Nabi Zakaria yang antar. Nabi Zakaria masuk ke bilik Maryam, terkejutlah Nabi Zakaria. Dari mana semua ini? Kalau ada orang menceroboh biliknya, mustahil. Karena untuk masuk sampai ke mihrab Maryam, mesti melalui mihrab Zakaria alaihissalam. Nak tuduh Maryam keluar dari bilik mencuri, jauh sekali. Sementara Nabi Zakaria merasa belum mengantar apa-apa bekalan makanan pada Maryam. Karena benda ini pelik, lalu Nabi Zakaria bertanya pada Maryam, inginkan kepastian. Ya Maryamu anna laki hadha. Maryam, kamu dapat semua ini dari mana?
dari mana engkau dapat semua ini? Jawab Maryam, wa min indillah, semua itu daripada si Allah. Wa Zakaria yarzuqullah mayyasha bi ghairi hisab. Allah itu bagi rezeki pada siapa yang dikehendaki tanpa hisab. Apa? Itu sudah lepas. Maryam, Allah berkuasa bagi rezeki pada Maryam tanpa perlu berusaha. Ingat, ketika itu Maryam sehat walafiat, masih muda. Masih muda. Jika sekiranya Allah suruh Maryam untuk mendapatkan rezekinya dengan terlebih dahulu mencari, itu pun tidak jadi masalah sebab dia masih muda dan bertenaga. Tapi Allah tidak suruh ia berikhtiar. Sebenarnya terus diberi. Itu yang membuat Nabi Zakaria bingung nih. Dan tertarik untuk mengetahui. Ana laki hadha. 3 patah kata. Ana laki hadha. Dari mana kamu tahu? Sebab apa? Maryam mendapatkan sesuatu yang di luar kemampuan dia. Kalau orang zaman sekarang mengamalkan tiga patah kata ini, ana laki hadha, insyaallah dunia aman. InsyaAllah dunia aman. InsyaAllah setiap negara akan dapat menyelamatkan sekian bilion ringgit tiap tahunnya. Syaratnya 3 patah kata yang diamalkan. Umar bin Khattab ketika melantik Abi Hurairah menjadi pegawai yang mengutip zakat bagi memberi kemudahan pada seorang muslim yang nak bayar zakat. Jadi suruhlah Abu Hurairah, kamu lantik sebagai macam pegawai lah. Ya, PPZ lah. Abu Hurairah dilantik menjadi pegawai PPZ. Sana. Jadi orang muslim yang wajib zakat tak perlulah bawa zakat sendiri, pergilah, tak payah. Akhirnya ramai lah yang rasa puas hati lah. Seronok, cukup ringan sekarang tugas aku, kewajipan aku, tak perlulah pergi ke Baitul Mal. So Abu Hurairah dah diutus Umar. Betul. Akhirnya adalah sahabat yang merasa ingin menyatakan ucapan terima kasihnya karena kerjanya menjadi ringan. Abu Hurairah diberi hadiah selendang. Selendang lah. Betul. Maflah. Selendang lah. Cantik. Cantik, baru, branded. Dan jangan lupa, Abu Hurairah termasuk ahlu sufah. Orang yang tak punya tempat tinggal, tak punya mata pencarian yang tetap. Nabi pun letakkan nun di sudut masjidnya. Termasuk ahlu sufah. Orang-orang yang miskin, yang tidak punya rumah, yang hidupnya kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Tiba-tiba, itulah hidupnya pada zaman Nabi, Abu Hurairah dan Umar. Tiba-tiba sekarang pakai selendang branded pula tu. Jadi Umar pun tu, Abu Hurairah pakaian branded. Wah, Abu Hurairah ni bukannya kalau Abdurrahman bin Auf, Umar tak tanya. Ini Abu Hurairah. Apa pertanyaan Umar kepada Abu Hurairah? Ya Abu Hurairah, anna laka hadha. Hang dapat dari mana? Hang dapat ni dari mana? Abu Hurairah kata, ini Umar. Ya, ini ada hamba Allah si fulan-fulan bagi hadiah, nak sebagai tanda terima kasih kerana aku penguruskan zakatnya. Jadi dia tak perlu datang ke Baitul Mal, aku ambil dah, terima kasih. Sebab dia kamu dapat dari orang sebagai tanda terima kasih. Iya Umar. Umar kata, kalau begitu selendang kamu itu bukan hak kamu, itu hak Baitul Mal. Sebab kalau aku tak lantik kamu jadi PPZ, uang tu pasti tak akan ini. Dan kamu sudah aku gaji sebagai pemungut zakat kan. Sebagai amil kamu dah dapat gaji. Jadi apa yang kamu perolehi selain itu? Ini Baitul Mal. Abu Hurairah baru belum lama pakai, dia serah. Ingat je, Abu Hurairah tak pernah pakai pakaian yang branded. Tiba-tiba, Umar fikir. Bukan Umar tuduh Abu Hurairah ni curang. Dia hanya ingin kepastian. Tengok dari keupayaan selama ini tak mampu pakai ini. Tiba-tiba ini. Entah, jangan-jangan, manalah tahu. Kod-kod.
Macam Nabi Zakaria tadi lah. Maryam ni asuhan aku. Aku belum hantar makanan. Nak kata ada orang menceroboh, mustahil. Nak tuduh Maryam mencuri, lagi mustahil. Tapi dari mana? Itu yang Nabi ingin kepastian. Ana laki hadza. Maryam dari mana? Setelah ini semua perintah Allah, wahai Zakaria, ya sudah, diam. Tengok. Coba kalau sekarang tu seperti ini. Ingat tak dahulu tahun bila tu ada satu pelajar yang sebenarnya dulu pernah belajar di ITM ke apa ceritanya. Dulu tahun bila dia tu kerja di bank ke apa. Dalam 3 tahun dia hanya ijazah SPM ke apa. Dalam berapa tahun wakil kereta Ferrari ke apa. Wah, tahun bila dulu. Coba kalau mak bapaknya umpamanya ada mengguna apa prihatin dan mengamalkan anna laka hadza. Mungkin tak sempat dicekup. Sebab anak aku ni SPM pun pangkat 6. Dulu masih pangkat-pangkat. Bukan yang SPM sekarang 8A plus 1, tak ada. Masih pangkat kan, pangkat 1, pangkat 3. Masa itulah saya masih ingat. Lepas itu kerja dia itu 1 bulan gajinya sekian. Dari mana dapat kereta semahal ini? Yang peliknya mak bapaknya masa itu bangga. Wih, anak aku walaupun SPM hanya pangkat 5 boleh bangga pula. Kalau seseorang yang ada di bawah jagaannya mendapatkan sesuatu yang boleh, yang di luar kemampuan dia, tidak salah kita menanyakannya. Ingin kepastian, bukan suudzon. Nabi Zakaria tidak suudzon kepada Maryam. Umar tidak suudzon kepada Abu Hurairah. Tapi kalau macam ini kan, sebab itu Umar tanya pada Abu Hurairah, kalau yang pakai selendang mahal tadi, branded tadi kita katakan Abdurrahman bin Auf, Umar tidak akan tanya. Sebab si Abdurrahman, iyalah si Abdurrahman, memang Rahman, jangankan itu pakai lapis-lapis pun saya tak heran. Ini si Abu Hurairah. Sebab itu kena tanya. Yang ni modalnya 3 itu je. Ana laka hadza. Dari mana kau dapat semua ini? Kan kamu hanya setengah penggal jadi YB. Banyak. Kalau dah 50 penggal tu ni setengah penggal. Senang ya kalau ikut Al-Quran. Itulah cara dia. Tanyakan, ana laki hadza. Istri tanya pada suaminya, kalau rasa-rasa, kenapa ya kan ini kenapa dapatnya lebih daripada saudara? Kalau semuanya jawab, ya dapat ini hari itu, tah macam mana? Tiba-tiba Sultan Brunei panggil, saya dibagi hadiah ni ada 5 juta ni. Apa alasan tuanku tuan ni? Saya tak tahu dia bagi. Ya sudah, dia bagi hadiah. Macam Nabi Zakaria tanya Maryam tadi lah, kan? Macam Umar tanya Abu Hurairah. Dan Abu Hurairah pula, Masya Allah. Karena Umar kata, kalau begitu Abu Hurairah, selendangmu kamu dah milik Baitul Mal. Ya serah. Alah, ini baru pakailah sekejap. Sebab apa? Kamu dah lantik. Kamu dah ada gaji. Kenapa kamu terima? Ini bukan hak. Boleh terima, tapi bukan hak kamu. Ini dah hak negara. Sekarang kalau Umar masih jadi pemimpin zaman sekarang, hebat. Itu kan hanya perlu 3 mengamalkan 3. Setiap umat Islam bertanggung jawab dengan 3 patah kata. Ana laka hadza. Saya katakan tadi. Setiap negara akan dapat menjimatkan sekian bilion ringgit tiap tahunnya. Hanya perlu 3 patah kata. Baik, Maryam dapat makanan tanpa usaha. Sekarang ayat yang kita yang baca tadi, Maryam masa itu zaman sekarang lepas bersalin, melahirkan anak, Isa ibnu Maryam namanya. Seorang diri, jauh daripada kampung halaman. Tak ada hospital, tak ada klinik, tak ada bidan yang menyambutnya. Jauh sekali dokter pakar. Yang ada hanya di padang pasir, sepi, sunyi. Katilnya kelas apa ya ini agaknya? VIP ke apa? Ya, katil dia, buat dia kelas pokok tamar. Sebab hanya bersandar ke batang tamar yang besar. Jamaah tahulah, muslimah tahu, lepas bersalin tentu sangat lemah, tidak bermaya, tidak bertenaga, lapar, dahaga, segala-galanya lah. Saya yakin jamaah tahu, muslimah.
Sebab muslimin tak ada pengalaman, ya, tak tahulah. Ketika Maryam haus dan dahaga jamaah sekalian, lapar, apa salahnya Allah terus saja bagi makanan pada Maryam ini? Maryam, karena kamu ni lapar, lepas bersalin, perlukan tenaga, untuk memberikan tenaga, nih makanan ni. Tak payahlah susah-susah. Allah tak kata begitu. Sebaliknya Allah kata, huzzi ilaiki biji'in nakhlah. Maryam, kalau kamu lapar, kau pegang pokok tamar tu, kau goncang-goncang dahulu. Pertanyaan ialah, sekuat mana agaknya tenaga yang diberi oleh seorang perempuan yang baru melahirkan anak, memegang pokok tamar yang lebih besar daripada saiz tubuhnya? Agak-agak pokok tamar itu bergegar atau tidak, ya? Sama sekali tidak, ya mas sekalian. Apa kita fikir Maryam tu giant sehingga pokok tamar boleh? Tapi ingat, yang menyuruh memegang dan menggoncang ini adalah Allah. Dan itu ikhtiar yang Maryam boleh buat. Itu asbab yang Maryam boleh buat. Tak boleh lebih daripada itu. Maklum, dia baru bersalin, sangat lemah. Walaupun ikhtiarnya hanya pegang pokok, dan mungkin hanya macam syarat lah. Kalaulah orang bergantung kepada asbab, ya mas sekalian, kalaulah orang bergantung harap kepada ikhtiar, mungkinkah Maryam ini akan mendapatkan tamar yang di atas tidak akan jatuh hanya dengan dipegang. Sebab itu Maryam diajar oleh Allah, okey, sekarang aku suruh kamu, tolong goncangkan. Itu ikhtiar yang kamu mesti buat. Tapi ingat, kamu tidak boleh bergantung harap kepada ini. Setelah berikhtiar, jangan bergantung harap ini, tapi bergantung harap kepada yang menyuruh kamu untuk melakukannya. Selebihnya itu Allah yang buat. Walaupun dari mata kasar pokok tamar yang besar dipegang tidak akan bergerak. Dan memang pun saya kata ini tidak mustahil lah. Tamar yang masih mentah hanya dipegang oleh seorang wanita yang lemah, tiba-tiba berubah menjadi masak ranum dan jatuh berguguran depan pula tu. Kalau begitu, yang menjayakan usaha Maryam tadi, yang memenuhi permintaan keperluan Maryam tadi adalah Allah. Bukan karena ikhtiarnya. Ikhtiar itu suruhan Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin kemakbulannya tadi, yakni balasan daripada Allah karena Maryam melakukan apa yang disuruh. Itulah Ibnu Katsir menjelaskan kepada kita. Jadi kita disuruh, benar disuruh untuk berikhtiar. Tapi selepas ikhtiar mesti qat'un nazar. Kita mesti tidak lagi memandang ikhtiar itu, apalagi bergantung harap kepadanya, lalu memastikan, oh saya mesti dapat sekian-sekian. Sebab saya ni, ibarat orang nakkan nilai 10, ya mas kalian. Ibarat kita mau nilai 10, lalu semua cara, semua jalan kita tempuh. 2 kali 5 sudah, 7 campur 3 sudah, 4 campur 6 sudah, 15 tolak 5 sudah. Semua jalan, silakan semua jalan, silakan. Tapi ingat, nilai 10 itu bukan kekuasaan kita, bukan kuasa kita yang menentukannya. Selepas kita melakukan ikhtiar, ya Allah, segala asbab selesaikan. Sekarang keputusannya di tanganmu, ya Allah. Kalau Allah kehendaki semua langkah kerja tadi dijayakan, ya kita dapatlah nilai 10. Tapi jika Allah kehendaki tidak berjaya, walaupun ikhtiar tadi nampaknya betul belaka, nilainya kosong. Bila kita dapat nilai kosong, walaupun kita telah melakukan banyak jalan, kita tidak akan kecewa karena kita tahu kejayaan bukan ditentukan oleh ikhtiarnya, tapi lebih kepada yang menyuruhnya kita ikhtiar. Bila berjaya tidak jadi sombong, karena kita tahu kejayaan yakni Allah yang menentukannya. Kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, sangat mendalam takrif yang diberikan Ibnu Hajar Al-Asqalani ini. Muhammad bin Abdul Wahhab, di kalangan ulama-ulama kemudian lah, beliau menyatakan bahawa tawakul itu isnadul abdi amrah ilallahi wahdah la syarikalah fi jami'i umuri diniyah wa dunyawiyah.
Muhammad bin Abdul Wahhab, kalau ada yang tidak kenal nama orang ini, ia sering dipanggil sebagai Wahabi. Muhammad bin Abdul Wahhab, beliau menyatakan tawakal itu yakni isnadul abdi amra ilallahi wahdah la syarikalah. Usaha usaha seorang hamba menyerahkan segala urusannya kepada Allah semata-mata, tiada sekutu baginya dalam semua urusan dunia dan agama dan dunianya. Usaha seorang hamba menyerahkan segala urusannya dunia ataupun agamanya kepada Allah semata-mata yang tiada sekutu baginya. Nampaknya Muhammad bin Abdul Wahhab lebih melihat tawakul ini, poin terpentingnya ialah akidah tauhid. Bahawa berlaku atau tidak, terjadi atau tidak, berjaya atau tidak, semata-mata bergantung kepada masyiatullah. Sehingga terkenal ucapan di kalangan mereka, masya'akana wa ma lam yasha' lam yakun. Abdul Qadir Al-Jilani mentakrifkan at-tawakkul huwa wal khuruj minal haul wal quwwah ma'as sukun ila rabbil arbab, tafwidul umur ila Allah azza wa jal, wa tanaqqi min zulumatil ikhtiyar. Abdul Qadir Al-Jilani menyatakan tawakal itu yakni keluar daripada ketergantungan kepada daya dan upaya, serta merasa tenang dan tentram berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keluar atau membebaskan diri daripada ketergantungan pada daya dan upayanya, dan merasa tenang dan tentram kepada Allah Azza wa Jalla. Apapun definisi yang diberikan oleh ulama-ulama dahulu, termasuk Imam Ahmad, Ibnu Jauzi, jamaah sekalian, lebih kurang poinnya sama. Poinnya yakni di samping kita suruh ikhtiar, kemudian dengan hingga yang maksimum, ikhtiar mesti syar'i, ya. Tak boleh ghairu syar'i. Orang tidak boleh asal katalah sakit kemudian pergi bomoh, yang syirik pun dipanggil ikhtiar, tak boleh. Ikhtiar itu mesti yang syar'i, ya mas sekalian. Kita wajib ikhtiar itu maknanya yang syar'i. Yang bukan syar'i namanya bukan ikhtiar. Walaupun ikhtiar itu sendiri makna yang asal yakni pilihan. Ikhtiar itu kan pilihan, makna asalnya. Khuriyatul ikhtiar. Kita sakit, ini ada obat, bila dimakan menurut sunatullah dengan izin Allah jadi sembuh. Ini pula ada makanan yang perlu dielak. Bila kita elak jadi sembuh, bila kita terus makan dengan izin Allah jadi tambah sakit. Lalu kita nak pilih yang mana? Saya pilih ni. Apapun yang kita pilih itu namanya ikhtiar. Itu namanya ikhtiar. Kalau kita pilih obat, ya nanti akan sembuh. Kalau pilih yang ini akan jadi, makna asal tu ikhtiar tu begitulah, pilihan. Umar kata, depan kamu ada tanah, sebelah kanan tanahnya subur, ada air. Bila kamu usahakan tanah tadi, kamu dapat pulangan hasil yang banyak. Sebelah kiri tanahnya tandus, air pula tidak ada. Jika kamu usahakan, kamu hanya dapat penat. Sekarang kamu diberi pilihan, nak pilih yang mana? Sahabat kata, kami pilih yang kanan. Lalu Umar kata, begitulah aku, begitulah kita. Kalau kita terus pergi ke tempat yang kita nak tuju ini, tempat di mana kita nak tuju ini sedang berlaku penyakit yang sedang merebak, penyakit berjangkit. Kalau kita pergi sana dengan izin, kalau Allah izinkan kita sakit, elok kita balik, patah balik ke Madinah. Dan jika Allah izinkan kita sehat. Jadi kita melarikan diri daripada qada Allah
kepada qada Allah yang lain. Depan kita ni ada banyak qada Allah. Kenapa pilih qada yang tak baik? Ini sikit-sikit menyalahkan qada qadar. Sikit-sikit menyalahkan qada qadar. Anda tidak tahu, kita tidak tahu umpamanya. Lalu kita diberi pilihan oleh Allah. Anda mau belajar, kalau Anda belajar, Anda jadi tahu. Kalau Anda tidak mau belajar, Anda tetap jadi tidak tahu. Lalu orang itu memilih untuk tidak belajar, maka dia tetap bodoh. Itu pun qada Allah. Dia memilih belajar, kemudian jadi pandai. Itu pun qada Allah. Jadi jangan difikir qada kita ni hanya satu dalam bab ini. Banyak. Sangat banyak. Anda lapar, depan ada makanan. Kalau kita makan dan kita kenyang, itu pun qada Allah. Bila kita tak mau makan dan tetap lapar, itu pun qada Allah. Sekarang terserah, nak pilih qada yang mana? Ini ingat, qada ni sesuatu yang mengikat seolah-olah. Tengoklah qada yang mana. Dalam kehidupan, qada kita sangat banyak. Suatu orang-orang yang ni, ada tanah sekengkang kera, karena dia mengusahakannya, kaya. Anaknya hantar ke luar negeri tanpa bergantung berharap kepada beasiswa. Itu pun qada Allah. Yang ini tanah dia berpuluh-puluh hektar, tapi karena tanah hanya untuk dipandang, cantik ya lalang tu, makin tinggi. Cantik lalang. Ya tak ada apa-apa lah. Kita bawa kereta, cukup berhemah ni, pemandu yang berhemah, patuhi jalan raya, selamat ke destinasi yang dituju. Itu qada Allah. Yang lain pula, qada Allah juga. Terserah anda nak pilih qada mana. Ini kalau qada tu sudah sesuatu yang sudah mengikat, tak boleh di. Lebih teruk lagi, belum tahu apa qadanya, dia sudah seolah-olah tahu. Tak apalah, kalau Allah takdirkan pandai, pandailah. Kalau tak pandai, pandailah. Kalau memang rezeki saya, kita tak akan pergi ke mana, katanya. Wah, ini sudah bahaya memahami qada seperti itu, jemaah sekalian. Apa yang Allah tentukan bagi kita ni, jemaah sekalian, rupa-rupanya, kebanyakannya baru kita tahu selepas kita berikhtiar. Baru kita tahu, ini rupa-rupanya qada. Saya nak tanya pada jamaah sekalian. Dulu jamaah sekalian masih bujang dahululah. Tahu tak siapa yang akan jadi pasangan kita masih bujang dulu? Tak tahu kan? Tak tahu. Baru tahu bila? Lah itulah nama qada. Kita tak tahu siapa ya kan. Allah dah tahu, tapi kita takkan guna. Tak apalah, nanti Allah akan datangkan sendirilah. Kita baru tahu, oh ini rupanya qada Allah. Kita sakit, apa qada Allah kepada kita? Sehatkah? Atau kita nanti akan mati? Kita menjaga orang yang sakit teruk ni. Ini macam mana? Apa agak-agak qada Allah kepada ni ayah saya atau anak saya ni? Meninggal ataupun sembuh, kita tidak tahu. Bila tak tahu, jangan mandai-mandai tahu. Akhirnya tak apalah, kita qada, terserah Allah. Kalau Allah sembuhkan, sembuhlah. Kalau tidak, mana ya ajalah. Nanti aku dah usaha masukkan macam apa, rawat sana rawat sini, hantar hospital sana hospital ini, bayar sana bayar sini. Semua hospital, masuk hospital kan, takut tahu tak sembuh, nanti mereka habiskan duit aja, bukannya murah. Betul mati, sia-sia. Nah, elok biarkan aja. Jadi kalau meninggal taklah rugi banyak, tak perlu bayar bil. Kalau sehat pun ya alhamdulillah. Tak boleh. Kita tak tahu apa yang akan qada Allah kepada pesakit yang kita jaga. Baru tahu selepas kita ikhtiar, ubat sana, ubat sini, ubat sana, keluar masuk hospital, buat ini, jumpa doktor ini. Hatta hospital yang terakhir, yang paling hebat sekali, hospital tawakal. Tak ada yang lebih. Mana ada yang lebih hebat daripada hospital? Nama hospital pun tawakal. Kalau sekarang hospital spesialis Damansara tu belum. Ini hospital tawakal.
Tiba-tiba dah kalau habiskan sekian puluh ribu ringgit, sekian bulan, kemudian meninggal. Baru kita tahu, oh rupa-rupanya qada Allah untuk hamba yang aku bilang ini mati rupa-rupanya. Baru aku tahu. Atau selepas berikhtiar selama 6 bulan, sembuh sehat walafiat. Baru kita, oh subhanallah, rupanya qada Allah, sembuh rupanya. Kita baru tahu selepas ikhtiar. Tapi ingat, ikhtiar itu tadi saya katakan, jangan bergantung harap pada ikhtiar. Jangan mentang-mentang ya sudah menghabiskan sekian ratus ribu, semua dokter telah diminta pertolongannya, lalu kita pastikan, ya Allah, jangan kecewakan kali ini. Jangan kecewakan hamba-Mu. Bukan sikit aku telah habiskan uang ringgit, bukan sekejap aku melahirkan masa, terpaksa aku ambil cuti tanpa gaji. Nampaknya usaha hamba-Mu telah maksimum. Bukankah Engkau telah berjanji, ud'uni astajib lakum, mintalah kamu kepadaku, pasti aku akan, dan aku pun dah minta padamu. Jangan bagi selain yang aku harap. Itu bukan ikhtiar, itu mengunggut Allah. Itu akhirnya bila Allah bagi yang lain itu kecewanya, Masya Allah, bahkan marah-marah. Siapa kita marah-marah? Kan tadi diberitahu oleh Ibnu Hajar, Anda wajib ikhtiar, tapi ingat, Anda tidak boleh berharap kepada ikhtiar Anda. Sebab bukan itu nanti penentunya, ya. Jangan diukur Allah Subhanahu wa taala. Doa silakan. Ya, saya sering mengingatkan diri saya, bezakan ya antara orang berdoa dengan orang berdoa pada Allah, dengan orang menyuruh Allah, dengan orang protes pada Allah, itu tidak sama. Berdoa, doa itu benar izharul iftiqar, menzahirkan tadi ketidakupayaan tadi, menzahirkan kelemahan diri. Tawadhu itu doa, merayu-rayu. Ya kalau dapat, kalau tidak ya nama orang tak berupaya. Menyuruh lain. Ya Allah, aku dah buat ni. Aku dah buat apa yang Engkau nak. Aku dah bagi apa yang Engkau nak, ya Allah. Sekarang tiba giliran-Mu, bagi aku apa yang Aku nak. Itu menyuruh. Lebih teruk lagi, protes pada Allah. Ya Allah, apakah salah dan dosaku? Kenapa ujian silih berganti? Bila agaknya penderitaan ini berhenti, ya Allah, apa lagi ya Allah yang Kau nak bagi? Kenapa aku bukan dia? Kenapa? Kalau semua orang doanya begitu, kenapa aku bukan dia? Yang kita kata dia itu pun kata juga, kenapa aku bukan dia? Itu bukan doa, itu protes kepada Allah. Dosa. Seolah-olah Allah tidak berlaku adil kepadanya. Merasa dirinya telah menjadi orang yang paling baik, paling jujur, paling benar, tak pernah menyakiti orang, tapi asyik kena tipu saja. Seolah-olah Allah tidak berlaku adil, lalu menyalahkan Allah. Waliyadzubillah, tumadzubillah. Anda tidak sedang merintih, Anda tidak sedang bertakorup, bertakusuk, tapi Anda sedang protes. Lalu siapa kita ada hak untuk protes? Tengok ya, bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan contoh tadi. Surah apa namanya Maryam tadi. Hanya suruh pegang tu. Selebihnya, ya tak payahlah fikir, ya Allah kalau aku tak, Maryam tak akan kata, ya Allah, kenapa Engkau tak bagi aja aku makan, tak payahlah suruh. Goncang. Lagi pula sekarang aku penat ya Allah. Lagi pula dahulu pun Engkau dah bagi aku makan tanpa perlu menyuruh aku berikhtiar. Apa salahnya sekarang bagi je lah, kalau bagi tak payahlah. Tak boleh. Selagi ikhtiar masih ada, buat. Selebihnya serahkan pada Allah. Walhal sedangkan saya kata ini, jika sekali ikhtiar kita itu ada maksimum sekalipun, kita tidak boleh bersandar harap kepadanya. Ini kan pula hanya. Tapi itulah Allah Subhanahu wa taala punya kerja, dan itu berpahala. Nanti dijayakan atau tidak, itu cerita kedua. Karena Allah suruh Maryam melakukan ikhtiar. Bila dia dah buat, nanti dapat atau tidak, itu cerita lain. Dia telah melakukan ibadah. Ikhtiar itu ibadah. Walaupun jika sekiranya
dia tidak mendapatkan apa yang dia harapkan. Sangat penting sekali memahami itu. Sebab tawakal ini diambil daripada nama Allah Al-Wakil. Wakil. Nama Allah 99 jemaah sekalian, satu di antaranya Al-Wakilu. Jadi bagi yang telah mengkaji Asmaul Husna, mudah insyaAllah memahami mana tawakal, ya. Asmaul Husna ada 99 bagi yang telah mengkajinya, dan insyaAllah mudah memahami apa mana tawakal. Sebab ini nama Allah Al-Wakil. Tahu mana Al-Wakil, perjalanan wakil, memahami tawakal sangat mudah. Sangat mudah. Dan saya yakin semua telah menghatamkan pelajaran Asmaul Husna. Saya yakin semuanya telah hatam, kecuali yang belum. Semua sudah hatam kecuali yang belum. Ya, betul lah tu. Yang belumnya tu saya tak tahu berapa orang. Baik, bezanya begini, saya coba ringkaskan. Wakil lah, mewakilkan, menyerahkan urusan. Jamaah sekalian, kalau kita mewakilkan sesuatu yang sepatutnya kita yang buat, tapi kita berhalangan, kita akan serahkan pada orang lain untuk mewakili kita. PM sedang cuti, ya tugasannya diserahkanlah kepada TPM-nya. PM tidak perlu tahu, dia hanya perlu rehat serehat-rehatnya, nanti urusan tanggung jawabnya tahu beres. Sebab orang yang dijadikan wakil mesti melakukan sebagaimana yang dikehendaki oleh orang yang melantiknya menjadi wakil. Anda mewakilkan orang lain, tolong saya wakilkan awak, wakil saya. Awak pergi sana, pergi sana, pergi sana. Awak pergi bank ini, lepas itu awak pergi pos, awak pergi ini, gini. Kita yang menyuruhnya dari wakil hanya perlu tidur di rumah. Tahu beres. Sebab orang itu wajib melakukan sebagaimana yang kita kehendaki. Jika dia tidak melakukan sebagaimana yang kita kehendaki, pertama, kita ada hak untuk memarahinya. Ini sesama manusia. Yang kedua, bahkan kita bolehlah buang kerja ke apa ke. Dan yang ketiga tentunya kita tidak perlu ikut sama melakukan perbuatan kebijakan. Kita hanya perlu relax tidur. Itu kalau kita menjadikan melantik manusia sebagai wakil kita dalam melakukan satu urusan. Berbeza dengan jika kita mewakilkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menjadikan Allah sebagai wakil untuk mengurus urusan kita, pertama, kita masih wajib berusaha. Kita tidak boleh duduk relax. Kedua, Allah Subhanahu wa taala tidak semestinya akan melakukan seperti apa yang kita mahukan. Ini yang perlu diyakini benar-benar. Allah tidak semestinya melakukan sebagaimana yang kita mahukan. Boleh jadi, ya Allah, aku dah serahkan urusanmu, ya Allah, begini, ya Allah, tolong aku begini, ya Allah, aku dah tawakal padamu, ya Allah, aku serahkan kepada kamu, ya Allah. Jangan kita, jangan kita memastikan yang Allah pasti akan melakukan sebagaimana yang kita minta. Boleh jadi nanti Allah akan melakukan lain daripada yang kita kehendaki. Ini yang perlu kita tanamkan bila kita bertawakal. Apa sebab? Sebab Allah lebih tahu apa yang terbaik bagi kita daripada diri kita. Lainlah daripada seorang duta, seorang ambassador, seorang ambasador. Bila dilantik mewakili negaranya, dia tak bolehlah buat polisi yang bercanggah dengan negara yang melantiknya jadi ambassador. Kan? Jadi mesti melakukan semua yang dilakukan, kebijaksanaan yang dilakukan oleh seorang duta, mesti tidak boleh bercanggah dengan kerajaan yang melantiknya menjadi duta. Kalau dia melanggar, bercanggah, tarik balik. Dimarahi, tarik balik, atau mungkin didapati bersalah dan seterusnya. Berbeza dengan jika kita mewakilkan, menyerahkan urusan kepada Allah. Pertama, kita wajib terus berusaha. Yang keduanya, Allah tidak semestinya melakukan sebagaimana yang kita mahukan. Alasannya kerana Allah lebih tahu apa yang terbaik bagi hambanya.
Sebab itu jika Allah bagi yang lain, buat yang lain berbeza dengan yang kita mahukan, ya jangan kita berkecil hati, jangan kita bersedih. Ini karena saya tadi Allah bermakna telah pilihkan pada kita yang terbaik bagi kita. Sebab itu dalam hal ini kita tidak boleh mengarahkan Allah, ya. Jangan mengarahkan, bagi cadangan pun tak boleh jemaah sekalian, ya. Ini berdoa bagi cadangan pada Allah. Ini bukan berdoa bagi cadangan. Ya Allah, jadi aku mohon padamu ya Allah, tolong kabul gini ya Allah, saya jatuhkan ini ya Allah. Tapi bolehkah saya bagi cadangan? Seelok-eloknya, jadi yang ini dalam minggu ni, 2 minggu ni kau bagi yang ni. Yang nombor 2, nombor 3 itu lambat sikit pun tak apa. Jangan, kita bukan itu dah habislah, awal-awal lagi dah tawakal dah tak ada lah. Doa pun orang itu bukan berdoa. Doa bukan begitu. Sama sekali tidak begitu. Kita sering kurang tepat setengah kita itu dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sekalian, itu pengertian tawakul dari segi bahasa dan juga istilah yang diberikan oleh banyak ulama. Ibnu Jauzi pun memberi sumbangan, Imam Ahmad bin Hanbal yang belum sempat saya sampaikan tadi, Ibnu Rajab Al-Hambali belum sempat, Ahmad bin Al-Bujani, Abdullah bin Daud Al-Kharibi, Syakik ibn Ibrahim, banyak. Tetapi maksudnya lebih kurang sama. InsyaAllah nanti pada sidang kedua kita punya tawakal tentang darajatut tawakul, darjah-darjah tawakal. Nanti saya akan sampaikan berdasarkan apa yang disampaikan oleh Asy-Syaikh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Nah, di sana ada tingkatan-tingkatan tawakal, tingkatan-tingkatan tawakal. Di samping itu juga adalah perkara-perkara yang masih berkaitan dengannya, dan juga alaqatut tawakkul bil asbab, hubung kait antara tawakal dengan ikhtiar. Itu yang perlu juga saya menyampaikannya, karena ini perkara yang sangat penting juga berdasarkan apa yang diberikan oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Al-Jauziyah. Untuk sementara itu yang saya sampaikan berkaitan dengan tajuk tawakal ini. InsyaAllah kita sambung pada wallahu a'lam.